Хамсыга хайдах биһиги суох оҥоробутуй, бу тула биһигиттэн кэпсэтиибит салҕанар. Күндү көрөөччүлэрбит, үтүө киэһэнэн. Биллэн турар, биир неделя ааспыт неделя устата эһиги ыйытыыларгытыгар хоруйдуур тустаах үлэһиттэр кэлэн биһиги биэриибитигэр эппиэттэри биэрбиттэрэ, оттон бу неделяҕа эмиэ салҕыыбыт. Бүгүн биһиги сүрүн үс тиэмэбит бу билигин оттон бу араас социальнай ситимнэргэ Москва үүнэр мох эбэтэр лабыкта туһалыыр диэн этэллэр. Бу төһө оруннааҕый? Ону биһи хайдах туһаныахтаахпытый? Ити уопсайынан сөп тусыыха дуу? Ону биһиэхэ биология наукатын доктора ханан билиһиннэриэҕэ, тыҥаны эмтииргэ, иммунитеты бөҕөргөтөргө сөп дииллэр төһө оруннааҕый? Онон болҕойон бу хатырык көмөнүн. Ону таһынан бүгүҥҥү биэриибитигэр пульмонолог быраас эмиэ бэйэтин сүбэтин биэриэҕэ. Элбэх киһи биһиги биэриибитигэр ыытар ыйытыыларыттан сирдэтэн көрдөххө, уопсайынан ыалдьыы кэнниттэн хайдах реабилитациялыыр нуччалыы тэхэ, сахалыы тэхэ чөлүгэр түһэрии боппуруоһа элбэх киһини таарыйар эбит. Ол курдук бу тыҥа уопсайынан сэбирдэхтэттэххэ хайдах эмтэниэххэ сөбүй, биһиги төһө өр эмтэнэммит бу тыҥабыт чөлүгэр түһэрий диэн ыйытыы элбэх киһини үйэ-хайы тутар эбит. Ону таһынан бүгүн биһи үһүс темэбит бу коронавируһунан ыалдьа сылдьыбыт киһи хаана туохха утаһалларый? Бу тоҕо маннык дьон хааннарын туталларый уонна бу маннык хаан туох уратылаах буоларый? Ол туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит, күндү көрөөччүлэрбит, бу үс сүрүн тема тула эһиги эмиэ кэпсэтиигэ кыттыһаарыҥ, ыйытыыларгытын ыытаарыҥ диэн ыҥырабыт. Төлөпүөммүт нөмер 8 914 279 22 62 диэн биһиги WhatsApp-пыт нөмерэ, итиэннэ студияҕа нөмербит 42 14 39. Ыйытыыларгытын суруйарыҥ, эбэтэр биһиги ити студия нөмербитигэр эрийэриҥ. Өссө төгүл санатабын, эһиги баһаалыста WhatsApp-пыт нөмеригэр эрийимэҥ, көннөрү суруйуҥ эрэ. Оттон биэрибит туһалаах сүбэттэн биэрибитин саҕалыахха, ол курдук элбэх бу араас оту-маһы истэххэ бу ковид ыарыыны тумнар эбиппит, бу маннык эмнэнэн отунан эмтэннэхпитинэ ыалдьыбат эбиппит диир дьон элбэхтэр. Иттэн төһө оруннааҕый? Итиэннэ бу биһиги маска үүнэр муохпут, итиэннэ лабыктабыт тыҥаны эмтииргэ туох туһалааҕый, ол туһанан билигин биология билимин докторыттан, профессортан ыйытыахха. Кини билигин биһиэхэ төлөпүөнүнэн кыттыһар, связька биология билимин доктора, профессор Борис Моисеевич Киршенгольц биһиэхэ связька бар. Борис Моисеевич, добрый вечер, вы слышно, да, меня? Да. Ага, можете погромче говорить? Здравствуйте. Здравствуйте. А так слышно? Отлично. Можете погромче сделать, пожалуйста? Ага, Борис Моисеевич, в целях профилактики или лечения дыхательных органов вот, начали потреблять древесный мох и ягель. Делают отвар, настой. Это правильно ли это и, главное, не вредно ли здоровью? И древесный мох, и ягель – это все лишайники. То, что называют древесный мох, это лишайник уснея. А ягель – это смесь лишайников кладонии и цетрарии. Их не надо путать, потому что состав биоактивных веществ, мхов и лишайников очень сильно отличается. Для здоровья употребление отваров, настоек, лишайников, конечно, не вредно, наоборот, полезно. Но если тот, кто собирает их, уверен, что собирает экологически чистые лишайники. В народной медицине отвары и настойки из лишайников давно известны, широко применялись ранее как хорошее противомикробное средство для лечения бронхитов, даже туберкулеза легких, коклюша, ОРВИ, гастрита и так далее, ожогов, гнойных ран. Только надо иметь в виду, что слоевища лишайников очень прочные соединения. И в отвары, и в настои переходит лишь малая часть полезных веществ. Для их полного извлечения нужна специальная биотехнологическая обработка. Этим мы и занимаемся, делая различные биоактивные комплексы из ягеля для пищевой промышленности. Это, например, ягелевый хлеб, который выпускает Якутский хлебокомбинат, или водочные изделия с пониженной токсичностью, которые выпускает ФАП Якутия. А для медицины это биопрепараты: ягель, ягель-детокс и другие. Конечно, это все полезно. Так, Борис Моисеевич, то есть самим собрать и употреблять это нельзя, как я понимаю, да? Самим собрать и употреблять в принципе можно, но вопрос, вот у нас уже сейчас выпал довольно такой большой снежный покров, из-под снега собирать довольно сложно. Я имею в виду те лишайники, которые на земле растут. Уснею, это на ветвях деревьев, Конечно, можно, но хочу сразу предостеречь. Лишайники очень хорошо сорбируют различные токсические соединения даже из воздуха, тяжелые металлы, органические токсины, если они есть в этой окружающей среде. Поэтому, собирая их, надо быть уверенным, что собираешь ягель с экологически чистых площадок. Мы, прежде чем такие сборы делать, тщательно обследуем и сам ягель, и местность, в которой мы делаем это сборы. И второе, лишайники очень медленно отрастают, поэтому надо знать, как его собирать, чтобы на данной территории лишайниковый покров после таких сборов не исчез бы насовсем. Угу. Борис Моисеевич, я вот где-то читал, а там вот ягель и древесный мох, там собирают они разные бактерии. Так ли это может обман? Нет, насчет бактерий как раз нет, потому что, ну, я уже говорю, древесный мох это тоже лишайник, только другой род, уснее. Значит, бактерии они не собирают. Дело в том, что наоборот, в лишайниках, особенно в уснее, да и в других родах, содержится большое количество природных антибиотиков. Поэтому как раз вот отвары, настои и различного рода препараты из лишайников и дают очень хороший эффект даже, как я уже сказал, при лечении туберкулеза легких. А вообще есть ли противопоказания для чрезмерного потребления этих бактерии, отваров? А вот именно тяжелые металлы, радионуклиды, если в среде, в которой они растут, эти вещества есть. Угу. А вот не противопоказаны, да, получается, вот для постоянного потребления? Нет, противопоказаний нет, но единственное, конечно, как и любой отвар или настой, ну не надо употреблять там десятками литров в день, понятно. А вообще сейчас можно ли собрать под снегом? Ну, еще раз говорю, уснея, которая растет на ветвях деревьев, в принципе, можно. А наземные лишайники, кладонию, цитрарию, ну, из-под снега, из-под толстого сейчас же не соберешь просто. Ну да. Мы знаем, что у вас есть разработки с ягелем. А как к этому относятся врачи? Врачи относятся очень хорошо. Дело в том, что вот с нашими ягелевыми, скажем так, разработками профилактического, лечебного действия, значит, мы ведь прошли очень большой путь, и те препараты, которые мы сделали, мы, значит, по всей, как говорится, программе испытывали. Ну, первый этап любых испытаний – это на отсутствие токсичности. Наши препараты такое испытание прошли. Далее, значит, это так называемые доклинические испытания на виварных животных, в которых надо действительно увидеть, есть ли тот эффект, который, скажем, исследователи заявляют. Этот этап мы тоже прошли не в Якутске, это на базе Пущинского вивария под Москвой. Ну и, наконец, клинические испытания ведь проводятся на базе медицинских учреждений и теми врачами, которые являются специалистами в своих областях, скажем, эндокринологи, фтизиатры и так далее. Вот на сегодня наши препараты прошли с очень хорошим результатом клинические испытания при так называемом купировании метаболических нарушений при сахарном диабете, при атеросклерозе, значит, на базе НПЦ-фтизиатрии, значит, при лечении туберкулеза легких даже с множественной лекарственной устойчивостью. Наши препараты выводят целый ряд токсинов из организма. И поскольку все эти испытания проводятся врачами, то, конечно, они относятся очень хорошо. Угу. А, Борис Моисеевич, здесь телезрители уточняют, любой ягель подходит для лекарства, говорят, пишут. Ну вот те виды, те рода, которые я назвал, уснея, которые, значит, на ветвях деревьев, кладония, цитрария, это известные виды, которые применяются, я уже сказал, в народной медицине, но в свое время были, значит, и фармацевтические препараты из лишайников, например, бинан, который очень эффективно применялся при лечении как раз бактериальных инфекций. Вот эти виды точно подходят. Но это виды, которые у нас здесь доминируют, поэтому ошибиться невозможно. Угу. А здесь еще вопрос, где можно купить ягель? Ягель или препараты из него? А ну давайте ягель и препараты из него. Нет, ну ягель, насколько я знаю, никто не продает. Сам ягель как сырье. Вот, если люди собирают, то собирают для себя. Насколько я знаю, по крайней мере, летом 2019 года, особенно в северных наших улусах, значит, китайские коммивояжеры закупали ягель у населения. Вот. Но это было летом прошлого года, 2019 года. В этом году из-за, видимо, ограничений по пандемии, по крайней мере, у нас такой информации нет. Значит, препараты, которые вот мы производим на базе двух биоцехов, это университетский биоцех в университете и в Институте биологии, поскольку у нас есть вся разрешительная документация Роспотребнадзора, Евразес и право реализовывать, то можно купить в наших биоцехах. Борис Моисеевич, ваши советы нашим телезрителям, что вы можете посоветовать? Ну, самый главный совет – это, конечно, не болейте. Особенно не болейте COVID-19. Но если уж подцепите вирус, главное, не паникуйте. Дело в том, что паника, стрессовое состояние приводит не только к снижению иммунореактивности, но и оказывает сильное влияние на систему свертывания крови, повышая ее, повышая свертываемость, что при ковиде является чрезвычайно опасным. Так что не паникуйте. Конечно, можно пользоваться и рецептами народной медицины, если, как я уже сказал, вы знаете, где и как можно собирать соответствующие растения или лишайники, чтобы не навредить себе внесением в свой организм дополнительных токсинов. Главное, повторяю, не болейте и не паникуйте. Борис Моисеевич, у нас еще поступают вот вопросы от наших телезрителей, да, вот позвольте мне почитать. Говорят, в ягеле есть грибки, которые опасно принимать необработанный ягель. Нет, нет, нет. Значит, вообще лишайники, это действительно, это симбиоз грибов, да, и зеленых микроводорослей. То есть это как бы, значит, ягель это как смешанные организмы. Значит, основу его, да, действительно составляют грибы, но это не грибы-поганки, и они не опасны. И еще вопрос. Ягель осенью собрала с ветки лиственницы, щепотку попробовала, на утро появился стоматит. Как принимать? На утро появился стоматит после того, как попробовала щепотку усмеи? Да, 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 совершенно верно. Тут как-то вот, я не знаю, это очень странно, потому что усмея как раз содержит большое количество антибактериальных средств. Вот. Но я повторяю, что надо совершенно точно знать, что сбор любого лишайника, в том числе усмея с веток лиственницы, был произведен в экологически чистом месте. Понимаете? То есть, поскольку вот слоевище, ткани лишайников очень хорошие сорбенты. И если, скажем, вблизи от дороги, или на загрязненных землях, или грязный воздух. Дело в том, что лишайники могут поглощать токсические элементы из воздуха. Именно из воздуха. И если вот это произошло, то понятно, что прием такого лишайника это только может навредить. Вот. Поэтому я об этом несколько раз сейчас уже сказал. Борис Моисеевич, спасибо вам за ответ и спасибо за советы. Здоровья вам. Спасибо. Спасибо. Кенет доктор Санатовын тегурду биология билимин доктора, биология институтугар билигин үлэлии сылдьар профессор Борис Моисеевич Кершенгольц бу мас моҕун итиэннэ лабыктаны туһаны туһунан бэйэтин сүбэтин аматын этиэртэ. Онон бу туһунан өссө салгыы биһиги пульмонолог бырастан эмиэ чопчулаһыахпыт. Онон биһи биэрибитин көрөргүтүөрүҥ ырабыт. Оттон элбэх ыйытыылар киирэн иһэллэр. Онон бэҕэ санааларгытын, этиилэргитин, онон оттон ыйытыыларгытын эмиэ ыытын иһэрин диэн ырабыт. Аҕыс тоҕус сүүс он түөрт, икки жүз сэттэ он тоҕус, сүүрбэкки алта он икки. Студия нөмір бит, төрден икки, он төрт, отут тоғыз. Биһи кылгас реклама тоқтубут, ол кенеттен көрсөкпүт. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, коронавирус биир үксүн тыынар органы тыҥаны ырытыннарар уонуттан ырыны хайдах сэрэтии, эмтээһин итиэннэ чөлүгэр түһэрии диэн билигин эмиэ үгүс дьон ыйытар ыйытыыта буолла. Биһиги биэрибит ааспыт нэдиэлэ устатыттан бу коронавируска анаан тахса турабыт. Онуоха элбэх ыйытыы бу ыалдьан бүтэн баран хайдах эмтэниэххэ сөбүй диэн ыйытыы эмиэ баар эбит. Ол иһин бүгүн биһиги пульмонолог бырааһы кытта сибээскэ тахсыахпыт. Оттон пульмонолог диэн тыынар органнары ыарыыларын сэрэтэр диагностикалыыр уонна эмтиир быраас буолар. Онон биһиэхэ пульмонолог быраас Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын министерствотын штаты таһынан пульмонолога Аграфена Николаевна Аргунова связка кыттыһар. Аграфена Николаевна, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Аха, бу бастан туран биһиги бу билигин история биология билимин доктора бу Борис Моисеевичи кытта кэпсэттибит уонна кини бу лабыкта мас муоҕун туһатын туһана кэпсээтэ. Эһи быраастар ити арыйыны хайдах ыналыыты уонна уопсайынан биһи доруобуйабытыгар инник эмтэниигэ туһаныахпытын сөп да? Ага. Ити үчүгэй баа информацияны биэрдэ Борис Моисеевич. Ити уруккаттан норуот холобура эмтэнэригэр ити бронхиальная астма, хроническая бронхитка туттуллар диэн баар этэ. Только улахан доказательная научная база того. Ну, ким эрэ туһаммыт, холобура 100 киһиттэн 40 киһи туһаммыт, 30 киһи туһаммыт диэн оннук үһүйээн курдук этэ. Ону буоллаҕына холобура бу билиҥҥи бириэмэ холобура итилэр ол пневмонияны да вируснай инфекцияны да оллабытта кини өлөрбөт, кини туохтаабат, холобура противовируснай да антибактериальнай да действиета улахан суох. Кини холобура в комплексе основной эмтэри кытта, конечно, туттуллуон сөп биодобавка. Олор эти сахарный диабетка туттулуннар диэн эттилэр. Фтизиатрияҕа туберкулез киэнигэр ити экспериментальный курдук тутта сылдьаллар. Тука кинилэр барыта уопсай основной эмтерин таһынан эбии холобура эмтэниигэ, конечно, оннукка туттуллуон сөп. Отолата истэххэ даҕаны куһаҕаны оҥорбот буоллаҕа дии. Ол куһаҕаны оҥорбот кини. Холобура кини итэҕэйэр уонна Да, үчүгэй баатык быһаарда дии. Холобура экологически ыраас буолуохтаах. Вот. Мин итини буоллаҕына сахалыы ким үчүгэй баҕайы кандидатскай үлэтин Ютубка көрөҥҥүт ким истиэхтигит. Биологическая наука кандидата Кривошапкин Константин Константинович ити лаптаҕа туһунан мнениетын бу сахалыы саҥарар истэр дьон очень истиэхтэрин сөп. Константин Константинович Кривошапкин биһи бириэбитин миэрэ кэлэрин былаанныыбыт. Бу неделяҕа табылыннаҕына эмиэ кыттыһыаҕа. Дьэ онон бу коронавирус диэн биһиэхэ кэлбитэ сыл аҥара буолла дии, Аграфена Николаевна. Бу кэм устата вирус хайдах киирэрин, хайдах эмтэнэрин, диагностикалыыры сен баһалаатыбыт диэн этиэххитин сөп да? Аха, бу сыл аҥарын иһинэн үрдээх туох олох стратегическай баҕайы балаһыанньа дии. Ол иһин бу сыл аҥарын үрдүнэ сыл аҥарын иһинэн холобура олох били туох бар международнай туох бар планета быраастара бары, ученайдара бары түргэн баҕайы түгүлэлээн ол тугунан буоллаҕына рекомендацияларынан биһиэхэ буоллаҕына тохсус версия таҕыста. Билигин бу сыл аҥарын иһигэр тохсус методическай рекомендация таҕыста. То есть эмтэниигэ международная рекомендация. Араас ученыйдар опыттарыттан, ити дойдулар опыттарыттан көрөн, Минздрав Российской Федерации бу биһиэхэ көмө быраастарга барыларыгар хайдах амбулаторный ханнык эмтэн саҕалыыры, стационарга ханнык, ханнык критерийдарынан бу биологическай препараттары киллэр охсорго, ханнык туохха бу ИВЛ аппарат подключайданара диэн олох чуолкай рекомендация. Ол рекомендацияларынан туһанан биһи холобура син билигин опыт бар диэххэ наада. Уонна уже хайда эрэ чуолкай направление, уже инструмент диагностики, инструмент лечения чуолкай быраастарга бар. Бастакы хайдах симптомнаах туох жалобалаах киһи обращайся гыммытыгар онно барыта чуолкай рекомендациялар бааллар. Отон пульмонологтар бэйэҕит туһунан туох түмүккэ кэллигит? В основном холобура бу билигин биһи кэтэбилбиттэн көрдөххө самай уязвимый, самай холобура кэбирэх бу ковидка оҕустарар дьон диэн сүрэх ыарыылаах дьоннор. То сүрэх ыарыылаах дьоннор ити давление баттааһына диэн ол аата гипертониктар, Саамай олох группа риска улахан вестаах дьоннор. Ити сүүстэн таххан улахан ожирение диэн холобура диагнозтаах дьоннор, быар ыарыылаахтар, ити гепатиттаах, циррозтаах дьоннор уонна ити хроническай бүөр саахардара хонтуруолламмат буолар. Илиһинти киирдэхтэринэ стационарга инсулин. Ити группалар самай самай уязвимый группа риска диэн улахан ожирениелаах дьон, сахарный диабет, сүрэх, тымыр баттааһын ыарыылаах дьон. Оччоҕуна ол аҥардас тыҥаҕар өтүһэр диэн буолбатах эбит да? Тыҥаҕар өтүһэр диэн буолбатах бу эм. Бастаан холобура реакцияны биэрэр туох тыҥа. Тыҥа именно дьиҥнээх туох пневмония диэн буолбатах, вирусное повреждение диэн. Холобура ити гриппка да баар, ОРВИларга да баар, бу коронавируска эмиэ самай туоҕа диэн васкулит диэн, холобура воспаление сосуд воспалениялара бу ыарыыга. Ол иһин ити хаан хаан бөлүөхсэрэ тромб диэн үөскүүр. Ол иһин ити матовое стекло диэн холобура ити компьютерга көстөрө диэн ити туох дьиҥнээх бактериальный пневмония буолбатах, а вирусное повреждение диэн буолар. Аграфена Николаевна, ити ыйытыыга итиннэ манна эмиэ ыйытыы бар. Итини чопчулаан кэбиһиэххэ коронавируһу ыалдьан баран тыҥатыгар матовый стекло кыты көрдөрбүт кэлин сүтэр дуо ол диэн. Ити эн эппиккэр даҕатын ити көрөччү ыйытар. Ити сүтэр, постепенно сүтэр. Олох ити обычный бактериальный стрептококк, стафилококк бактериянан ыҥырыллыбыт пневмония курдук 10 хонугунан, ый аҥарынан, биир ыйынан сүппэт. Олох постепенно сүтэр. Ол иһин ити рекомендацияларгытыгар баар дии холобура ыалдьыбыт дьоҥҥо сылаҥарынан илиигит сылынан өссө кытыта түһүҥ диэн. Хайа саҥабыт түһүтэн халла? Аа дьара. Ол иһин ити сылаҥ Сан халла да? Аха, Аграфена Николаевна, онтон биһиги саха сирин олохтоохторо бу тымныы сиргэ олорор дьон тыҥабыт тыынарбытыгар өссө даҕаны иһин биир оттон ыарахан курдук буолар булаҕа. Дьэ, уруккаттан даҕаны тарҕаммыт ыарыы көстүү бу коронавирус туохтыахтарын сөп. Ол гынан баран наһаа мин ити сүрэхтээхтэр холобура бу кэтэбилинэн көрөһүҥҥэ холобура ити коронавируска эппиппит курдук ити сүрэх ыарыһахтар туохтар. А так бу астмалаах хроническай бронхиттаах дьоннор, конечно, бу ыарыылара обострение кэмигэр коронавируска өссө сыстыбыт буоллаҕына, оччо ыарахан оҕустук ааһыан сөп. Ол иһин астматиктар уонна хроническай бронхиттаахтар олох куттаныахтаахтар. Кинилэр буоллаҕына бу ыарыһахтар арыый даҕаны аҕыйахтык ыалдьаллар диэххэ даже сөп. Тоҕо диэтэ Холбуохха эстэбит үтүө киэһэнэн эфиргэ таҕыстыҥ. Алло. Алло, хаҥырыҥ дуу? Хайа. Алло. Сэ сибээспи быста тура быһылаах. Түрдэн пневмония курдук буолбакка вируснай диэн диэтиҥ дии. Ол аата ол аата холобура били көннөрү сэбэргэхтэтээһин курдук күскэ ыалдьыы буолбат диэн бу өйдүөххэ сөптө. Холобура ити обычный сэбиргэхтэтиигэ холобура бактерия альвеоларга ыларга киирэр хаамай кыра структураҕа тыҥа киэнигэр. Уонна онно буоллаҕына туохтары воспалительная жидкость туохтаан тыҥа тыынар площади аҕыйыыр. Бу коронавируска буоллаҕына эмиэ оннук же, только буоллаҕына васкулит диэн холобура тыҥа туоҕа тыҥа хас биирдии туоҕа альвеолата кыракый мелкай бронхиолаларын барыта тымырдардаах, сосудтардаах, ол онтуоллара холобура воспаляйсы гынар. Ол иһин системнай ыарыы курдук киирэр бу. Холобура сэбиргэхтэтиигэ улаханнык атын органнар туохтаабаттар дии. Холобура ити сүрэх иҥин улаханнык бэт дэҥҥэ холобура миокардит иҥин диэн буолар дии. Туох сүрэх да холобура воспалениета, быар-бүөр да воспалениета улаханнык обычный пневмонияҕа олох тяжелайга эрэ буолар. Ото бу коронавирус буоллаҕына системный оҕустук туохтуур. Тута түһэр эбит Да, барытан холобура тута түһэр. Аха. Сөп, аны көрөөччүбүтүн холбуохха эрэ манна ыйытыылар киирэн эрэллэр, онно хоруйдуохпут. Истэбит үтүө киэһэнэн эфиргэ таҕыстыҥ. Алло. Алло. Дорообо. Дорообо, мин ыйытааргынабын. Пожалуйста. Пульсоксиметр диэн баар дии. Ол буоллаҕына ити кислороды кээмэйдиир диэн туохха насыщение кислородом диэн. Ол хайдаҕый кыты курдук туатын дуу? Сөп, махтал эрин кэлбиккэр. Ити пульсоксиметр диэн быраас туоҕа инструмена. Ити буоллаҕына ити сөпкө чөбаатык эттибит холобура кини били ити ыарыһахтар бэйэҕит бэккэ билэҕит тарбахха туохтаан ураннар көрөллөр быраастар. Сатурация диэн. Ол аата буоллаҕына туоҕунан кислородунан хас биирдии бу орган клетка төһө кислородунан баайын бу капиллярнай хааҥҥа көрдөрөр. Ону холобура кини тоҕуон итини эмиэ быраас оценкалыахтаах холобура. Сөпкө көрдөрөр ол туохка ити кытыны кытта улаханнык туохтаабат сравнениета суох. Бу кытын диэн холобура площадь поражения көрдөрөр буолар. Төһө улахан бырыһыан тыҥаттан холобура поражениетын. Онтон бу буоллаҕына дыхательнай недостаточность көрдөрөр. Очо кыты курдук кини куттала суох. Хуох тохту куттала хуох кини облучение да радиация да хуох ити пульсоксиметрия. Бу WhatsApp-пытын арыйабыт сэллик уонна ковид туох атыннаахтары диэн билиэхтэрин баҕараллар. Сэллик сэллик диэн туберкулез буолар. Туберкулезная палочка киирэн туберкулезу туох ити туберкулез тыҥа ыарыыта буолар. Ото бу коронавирус диэн вирусная инфекция. Вирус, сабыс саҥа вирус, коронавирус 19 диэн кини эмиэ эппитим курдук системно организм туох баар органнарын барытын, но бастакы туохтыыра тыҥа. Ити чалахайга холобура киһи чалахайыгар самай бастакы киирэр воротата диэн бу инфекция холобура мунну уонна бу туох күөмэй чалахайа диэн, слизистая диэн. Итиннэн хүрдээх элбэх защитнай клеткалар олороллор. Ол иһин этэбиттиити холобура киһи ити иммуннай клеткалара үчүгэй буоллаҕына, оччоҕуна сразу бу вируһу холобура бу мунну уонна ротовой полость чалахайа өлөрөн кэбиһэр. Иммуннай клеткалар. Эпто. Онтон буоллаҕына ити вирусная нагрузка диэн холобура биир киһи биир киһи бүгүн биир киһини көрүстэ даҕаны сразу ыалдьар диэн буолбатах. Вирусная нагрузка диэн. Ол аата холобура наһаа элбэх контакт буолуон сөп. Холобура ити медиктар күн аайы үлэлииллэр дии. Холобура 100 күннэн киһи отделениеҕа сытар. Холобура кинилэргэ вирусная нагрузка диэн үрдээх улахан ол иһин буоллаҕына ити сиис диэн защитнай туоҕунан сылдьаллар дии холобура. Ото боростуой нэһилиэнньэ буоллаҕына харыстанаргар ити туох маска, маска перчатка диэн. Сөп, симптома суох ыалдьан үтүөрбүт дьоҥҥо кэнэҕэскитин туох сэрэх баарый диэбиттэр. Симптома суох пока итиннэ улахан маннык туохтар хуохтар оттон дьэ билигин ити киһи барыта көрдүүр туоҕун холобура анализтарын панический киһи барыта анализтары оҥорор дии. Дьэ вот кинилэр 200 ыйынан ый ый аайы да буоллун дьэ ИФА диэни туттарыахтарын наада. Холобура ыалдьыбыт дьоннор. Любой ыалдьыбыт киһи. Биир ыйынан, 2 ыйынан, 3 ыйынан дьэ онно иммуноглобулин G диэни кэтээн көрүөххэ наада. Иммуноглобулин G диэн ити ыалдьыбыт киһиэхэ уже антитела хаалбыт диэн. Ол аата холобура антитела диэн тугу ити аата защитный уже бу киһи бу инфекцияны кытта көрсүбүт, ол иһин буоллаҕына иммуннай клеткалар тахханнар ити холобура кори тугу иҥин ити вакциналабыт диэн. Он вакциналаммыт киһи курдук буолар. Ол иһин дьэ иммуноглобулин G төһө улахан титр, количественный туоҕунан төһө улахан титрдаах, ол аата бу киһи улахан защиталаах ыйдар. Ол үчүгэй диэн. Сөп көрөөччүбүтүн холбуохха истэбит. Истэбит үтүө кэһэнэ. Алло, дорабыларың, мин Агафьяна Николаевнаттан вопростаахпын. Очоҕун ити хроническай васкулиттаах дьоннорго төһө кутталлааҕый диэн ыйытаарыбын. Сөп, махтал эрен кэлбиккэр. Хроническай васкулиттаах дьоҥҥо оннук эмиэ ол кинилэргэ бу маннык ыараханнык киирэр диэн буолбатах. Эмиэ кинилэр постоянно холобура бээлэрин эмтэрин ыалдьаллар. Ити эмтэрэ, возможно, даже хайар өттүнэн көмөлөөх буолуо, потому что биологическай препараттар туттуллаллар. Ковидка ити холобура ыарахан туоҕар, ыарахан случайга. Онон ол обязательно васкулиттарга ыараханнык киирэр диэн буолбатах. Сөп. Аны ыйытыыларга баран иһэххэ, КТ излучениета беременнэй чүөчэҕэ туох куһаҕан буоларый? КТ түһэрбэр беременнэй буолбуппун билбэт этим. Билигин хайдах охсуох булаах буолуоҕай диэн ыйыталлар. Беременнэй билбэххэ сылдьан, вообще беременнэйдэргэ улахан защиталаах оҥоһуллар. Ону кини холобура Билбэтэх. КТ түһэригэр. Билбэтэх. Төһө срога эбитэ буолла, ол срогуттан тутуллубута. Билбэтэх Холобура полтора оҕус бул. Да, кыра итиннэ туох триместрдарынан риск бааллар. Олорунан көрүөххэ наада. Хайа эрэ неделяҕа бу кутталлаах, хайа эрэ неделяҕа уже куттала суох диэн. Ону көрүөххэ наада. Онтон билигин холобура кини түһэн хааллаҕа дии. Оччотугар ханна баран гинеколог этиэн сөп ини? Ага, примерно этиэхтэрин сөп. Бэйтин терапевта да, акушер-гинеколога да этиэхтэрин сөп, конечно. Сөп, өссө телефон бар дииллэр, холбуубут, истэбит үтүө киһинэн. Алло. Да, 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 истэбин, аха. Дорообо, ыйытыгын биэр баһалыста. Аха. Аха, истэбит ыйытыгын биэр эфиргэ таҕыстыҥ. Аха, үтүө киһинэн, а мин маннык диэн вопростаахпын. Мин холобура ковидта, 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 ковидты диппин, билигин от пневмонии превенар диэн прививка ыларым төһө эффективный? От пневмонии диye. Аха. Ага, Превенар 13 диэн ити туох пневмококковай пневмонияны утары. Ити буоллаҕына билигин ыалдьыбатах буоллаххытына ылыаххытын сөп. Кини хайа баҕарар сыл, хайа баҕарар бириэмэтигэр оҥоһуллар. Ити прививка вакцина защиталыан сөп, потому что буоллаҕына бу коронавирусная инфекцияҕа буоллаҕына вирус таһынан өссө бактерия сыстар. Ол өссө би туохтур бу ковид инфекциятын өссө утяжеляйдыр. Ол иһин ити ыларгыт саамай сөптөөх. Уонна мин бэйэм чолкейдехпин баҕарабын Аграфена Николаевна. Мин ити маннык дьону кытта кэпсэтэн көрдөххө иһиттэххэ бэрт түргэнник бастаан сүрбэ биэс буолан 30 буолан бастаан балыһа киирэллэр, онтуйдары тиийбиттэрэ биэһэн игин барыһан туохтаах буолар, поражениялаах буолар. Ити төһө тоҕо инник түргэн баайтык тарҕанарый? Ото бу инфекция тиийдик. Түргэн баайтык туохтуур только буоллаҕына ити холобура динамическое течение пневмонии диэн. Итидик буолуохтаах. Пневмония, хайа баҕарар пневмония кыратык таххан баран туохтаабат. Хим биир кыратык хайа эрэ бириэмэтигэр үрдүөхтээх. Онтон же эмкэ ровно түбэстэрэ уже туохтаан барар. Уже рассасывайсы гынан, кыччаан барар. Холобура, холобура улахан одышка, дыхательная недостаточность суох буоллаҕына наһаа куттанар ити улахан бырыһыан дииди куттанар эми улахан туоҕа оруола суох диибин, потому что буоллаҕына итиннэ өссө эбии ити поражение таһынан өссө эбии туоҕа көстүөхтээх. Лабораторнай даннайдар бааллар. Олор чуолкай этэллэр. Бу төһө төһө ыараханнык баран иһэрин. Процент поражения улахан буолуон сөп, только ол анализтар все-таки арыйда спокойнай буоллахтарына дьоча были тактика лечения. Онно биир компьютерынан буолбатах. Обязательно комплексно барыта көрүллэр. Киһи хайдаҕын бэйэтин состояниета уонна обязательно лабораторнай даннайдар. Олор чуолкай, ордук чуолкай этэллэр. Төһө ыараханнык баран иһэрин или чэпчэкитик. Ыйытыыларга киирэн түргэн хоһуста баран иһиэххэ куйаар ситиминэн бу ковидтаабыт дьон иккиһин ыалдьан эрэллэр диэн сурах кэлэр. Ити төһө оруннааҕы ыалдьыбыттар дуо диэн. Биирдии кили, да, это уже алта ыйын курдук биирдии кили эрэ случай. Пока маннык массовай суох. Только биирдии кили случай. Ага. Массовай суох. Ага. Аха. 15% поражениялаах диэн төһө кутталлааҕый? 15 бырыһыан поражениялаах диэн это самый легкой. Чэпчэкитик аһардыр да. Легкой степень. Аха. Сөп көрөөччүнү холбуубут, истэбит үтүө киэһэнэн эфиргэ таҕыстыҥ. Таалар кинилэри кэлэ иликтиэтэ Ил Дархан быһаарыны мээнэ үс төхөнуунан ПСР аналиһын түмүгэ кэлэр буолуо диэбиттэрэ сөп. Ити биир иккиһим балыыһаттан 20-го тахсар бар больничный лист кыһыл зонаттан тахарга быһыытынан эйиэхэ уонна кэргэҥҥэр самоизоляция олоргутугар хоруллуо диэбиттэрэ. Онтон бүгүн фельдшерим кэлэн буоллаҕына суруллубат дии олорор. Мин очоонно хантан билэбини маны дьиҥнээҕин хайдах буоларын. Сөп, махтал эрин кэлбиккэр инне Аграфена Николаевна тугу метеохын эпте? ПЦР бээлерин оройуоннарыгар туттардахтара дии. Ону ити холобура анализ бидди ол киирэ-киирэ холобура оҥоһуллубат. Элбэх мунньулла-мунньулла ити реактивка туруохтаах. Ол иһин ити хороҕор били наһаа элбэх анализ ылыллыбыт буоллаҕына оччоҕуна элбэххэ олоруп мин чуолкай эппиэттиир кыаҕым суох. Ото ити кыһыл зонаттан таххыбыт диэҥҥэ холобура таххан баран выписканнан баран 14 хонук икки анализ отрицательный буола балыыһаттан тахыллыахтаах уонна 14 хонук обязательно олоруохтаахтар иккинэти. Үгүс көрөөччүлэрбит ити ыйытыыларыттан сэргэтэн көрдөххө, вирус хайдах туох да симптома суох тыҥаны сиэн кэбиһэрий диэн ыйыталлар эбит. Холобур, улаханнык ыалдьыбаттар эрээри кытыга түспүттэрэ поражениелаах. Ото ол кыра этебин диити холобура бииһан бырыһыанҥалы поражение улаата чэпчэки диэн. Бииһан бырыһыантан ыла кыты 3-4 буоллаҕына 60-70 аҕуон баҕа ыарахан пневмония диэн буолар. Отто бииһэн бырыһыаҥҥа хороҕор кырдьык биллимиэн сөп. Ону холобура ыарааһына диэн ол аата олох туоҕа суох аҕылааһын кэлэр, одышка. Саамай ыарахана биллэр ол одышка киириэхтээх. Хайдах да одышката суох ыараханнык ааспат сөп. Ыарахан уонна буоллаҕына туох олох туоҕа суох сөтөл олох быстала суох холобура олох ааспат сөтөл уонна туох үрдүк да үрдүк температура. Чоҕуну театр ыарахан диэн буолар. Онно ол уже кыты компьютерная томография третьей, четвертой степени диэн ол аата ыарахан буолар. А так биэн бырыһыаҥҥа холобура эдээриҥин холобура иммуннай системалары үчүгэй дьоннор иҥин холобура туох да бессимптомно дииллэрэ ааһыан сөп. Онтон бэйэтэ постепенно рассасывается гына. Холобура амбулаторный таблеткаларынан эмтэнэн противовируснайынан ааһыан сөп. Самое главное киһи уопсай туруга, уопсай иммуннай состояниета ол ол улахан оруолу оонньуур бу инфекцияҕа. Аграфена Николаевна, бу билигин аны профилактикаҕа киириэххэ сөп. Биһиги сенин бу ыарыыга ылларбат туһуттан бастатан туран иккиһинэн чэпчэкитик аһарар туһугар хайдах профилактическай үлэ барыахтааҕый? Ото этэрби курдук эпид обстановканан ити карантинное мероприятие самай улахан ити карантинна. Элбэх сылдьар киһи сылдьыгар ылдьыбаа диэтим маска этэрби курдук биири наар этэбит. Маска, перчатка диэбит курдук. Наһаа үчүгэйдик аһыахха наада, потому что аһыыр үчүгэйдик олох полноценно аһыыр киһи ол киһи эмиэ улаханнык ыалдьымыан сөп. Ити ыс витаминнаах туох баар оҕуруот тастарын, туохтары овощи, фрукты диэн элбэх составтаах поливитаминнары иһиэххэ наада. Б, ыс туохтаах Д витамины билигин олох туох баар ученайдар, омук, Россия ученайдара бары Д витамины рекомендуйдууллар. Онтон ыалдьан бүтэн баран эмиэ итийдикше. Ким биир киһи бэйэтэ восстановись гынара диэн эмиэ полноценный отдых, полноценное питание, уонна оттон олох дыхательная гимнастика, хамнаныы, салгыҥҥа сылдьааһын, ити барыта олох биир туһунан. Биир таблетканнан реабилитация да, биир таблетканнан профилактика да буолбат. Киһи бэйэтэ олох сүрэхтээх быарынан бэйэтэ кыһаллан туран эрэн восстановить эрэ буолуон сөп, уонна туох баар тугу тутуһан харыстанан эрэ. Хаамай сүрүнэ ити бэйэни көрүнүү диэн. Да, бэйэни көрүнүү. Самое главное. Көрөөччүбүтүн кытта кэпсэтиэххэ эрэ истэбит эфиргэ таҕыстыҥ үтүө киэһэни. Алло, здравствуйте. Раба. Бу маннык ыйытыылаахпын ити пневмонияҕа ыт сыата туһалыыр дииллэр этэ эһэ. Ону ити ковидка туһалыыра буолуо дуо ыт сыата? Уонна бу этиэм этэ үчүгэй баа биэрии бу маннык биэрии өссө даҕаны биэрэ тураллара буоллар наһаа элбэх боппуруостар Махтал көрөөччүбүтүгэр. Манна эмиэ элбэх киһи уруйар эбит. Ыт тириитэ да дииллэр, ыт тыҥата да дииллэр, ыт сыата да дииллэр. Итини барытын киһи биир гына биэриэххэ эрэ. Арфия Николаевна. Аха, холобура, уруу туруккаттан ити хроническай ыарыылаах дьоҥҥо эмиэ тиийбит. Эһэ сыата, ыт сыата, барсучий жир диэн. Былыр-былыргаттан тоти норуокка туттуллар. Ону ити этерим курдук эмиэ холобура ити сыа буоллаан. Сыа билигин сыанан сиэн, сыаны туттуҥ диэн кырдьык ити оруннаах соҕус буолуон сөп диибин. Ону только кини дьоннор сыыһа өйдүүллэр. Холобура маны сиэтэхпитинэ вирусная вируһу өлөрөбүт диэн. Ол буолбатах эмиэ ити комплекснай эбии добавка, эбии ити поливитамин курдук кини, конечно, туох да туоҕа суох. Туох да вреда суох. Итэҕэйэр киһи холобура иһэн туттуон сөп. Мастанан таһынан даҕаны кини рассасывающай ититэр бэйэтэ физиотерапия курдук ити сыаҥ ону таһынан ити холобура иһэллэр диye. Онон туохта туоҕа вреда туттуохха сөп комплексе. Сибинньэ сыатын эмиэ туһалаах дииллэр этэ. Сыа били кырдьык ол туох ититэр буолуон сөп буллаҕа дии. Аны ити опциянан кытыга түһүү диэн эмиэ бу көрөөччүлэрбит даҕаны суруйаллар, бу ааспыт да биэриилэргэ ыйыталлар этэ. Ханнык түгэҥҥэ кытыга түһүөхтээхтэрий диэн. Бу холобура биһиэхэ ааспыкка Алексей Мосович кэлэ сылдьан кытыга түһэр, мээнэ түһэр эмиэ кутталлаах эрэхтээх диэн этэн турардаах, ол иһин элбэх ыйытыы үөскүүр. Бу бастаан көрдөрө тиийбит киһи тутатын кытыгы ыйыталлара төһө оруннааҕый уонна ханнык эрэ түгэҥҥэ биһи түһүөхтээхпитий? Кытыга сразу түһэр диэн бу инфекция киирдэ да сразу түһэр диэн суох. Холобура ити пневмония таххар буоллаҕына сэттиис, ахсыс, онус или ол кэнниттэн күннэргэ таххар. Сразу бу вирус киирдэ да уже били киһи симптома ити сыты билбэт буолара, температураның таҕыстара сразу кытыны баран түстэҕинэ туох да тугу да көрүө суоҕа. Пневмонията вирусное повреждение олох хойукку күннэргэ уонча күн хонук иһинэн таххар бэһис, ахсыс, тохсус, онус күннэргэ диэн. Ол иһин бааны кытыны киһи түһүөн сөп, быраастар чуолкай билэллэр. Олох одышка киирэр буоллаҕына, ити сатурациятын түһэрэр буоллаҕына, уонна олох температурата туохтыыр постояннай үрдүк буолар буоллаҕына, оччоҕуна диэ. Уонна лабораторнай үстэн анализтар бааллар. Оччоҕуна эрэ ити кытыны кытыны билин сразу оҥорор наадата суох. Оччоҕуна Киһи рентген бастаан рентгеҥҥэ барыахтарын наада диэн буллаҕа дии. Рентген рентген даҕаны эмиэ рентген да кытты даҕаны иһин биир показаниялара биир буоллаа диэн. Ол иһин ол сразу бастакы бу ыарыйда да сразу түспэттэр иккиэннэргэ. Рентген көрдөрүө уоҕа эмиэ кыты курдук. Ол иһин ити пневмония сэттис, ахсыс, тохсус, онус күҥҥэ буолар. Холобура таххан кэлиэн сөп, кыта хартыына. Ол иннигэр түһэн наадата суох. Сөп. Аны бу көрөөччүлэрбит ыйытыыларыттан көрдөххө, элбэх паайы киһи бу туберкулезти иһдьибит киһиэхэ кутталлаах дуо диэн, иккиһинэн буоллаҕына сахарный диабет ыарыылаахтарга бу ыарыы төһө кутталлааҕый диэн ыйыталлар. Ити эппитим дии сахарный диабеттаахтар сахарный диабеттаахтарга да ыарахан соҕустук ааһар бу коронавирусный. Потому что сахарный диабет, сахар в первую очередь сосудтары сииргэ. Холобура ити атах киэнэ гангрена буолаллар. Бүөр тоҕо наһаа элбэх киһи билигин ити гемодиализка сылдьар сахарный диабеттаахтар. Потому что буоллаҕына сахар ити туохтарын бүөр сосудтарын эмиэ воспаляйдатар. Ол иһин элбэх баа киһи хроническая почечная недостаточность диэн сахарный диабеттаахтар буолар. Ол иһин буоллаҕына кинилэргэ да сахарнайдар группа риска улахан. Уонна иккис кимнээх диэтигит туберкулезтаах? Туберкулезтаахтар аха. Туберкулезтаахтарга кэпсиэх иннинэ этиэххэ оччоҕуна ол ата сахарный диабеттаах киһи холобура бу бастакы сибикини биллэ даҕаны түргэнник көрдөрөх суохтаах диэн буолар да? Да, сахарный диабеттаах, конечно, группа риска. Сибиките коронавирусная инфекция сибиките бар буолла, сахарный эрэ диабеттаах буолбаттах. Любой киһи уже туохха участковайгар обращайся гыныахтаах. То ОРВИ диэн быһаараллар дии. Холобур, сыты билбэт, амтаны билбэт. Көннөрү тымныыга хаһан да оннук сыты билбэт буолбатах. Этибит билигин кэлэн барыта ОРВИ буолла дуо диэччи дьон эмиэ бааллар. Холобура, тус бэйэбэр эрийэннэр. ОРВИ туох наслойкаланыан сөп холобура. Ковиды кытта атын инфекциялар эмиэ холобура сочетание эмиэ буолар. Грипп А диэн один вирусная инфекция. Аграфена Николаевна Себеһин бардым да гынна диэбитигэр дылы билигин кырдьык бу эргин кэлээччилэр олус элбэхтэр. Билигин связка баргын да Аграфена Николаевна? Алло. Барбын. Э, бар эбит аха. Сөп, аны бу ыйытыыларга түргэн хосту халыдыаххар аҕыйах мүнүүтэ халла. Аха. Рен бу барыта кэлэ турар. А, бөрө сиир отун хайаҕы үүнэр бөрө сиир ото ковидка туһалаах буолуо дуо диэн ыйыталлар. Отинне научнай доказаннай туох да суох. Ол иһин хатан эппиэттир кыаҕым суох. Хайа бу тоҕо арыллыбатый? Рентген түһэргэ ковид көстүө дуо диэн тиэн эппиппит. Аны туран буллаҕына бу улахан киһиэхэ эрийэ тураллар хаатыр. Улахан киһиэхэ 37-37 ыалы 2 градус үрдүк дуу нормальный дуу күн аайы итинник температура диэбиттэр. Ити температура дьэ үчүгэй баа вопрос. Ити температура 37-37,2 диэн бу инфекция кэнниттэн олус уһуннук сылдьар. Оннук Ый, 2 ый буолар. Астенический синдром диэн. Ити аата холобура американская аббревиатуранан синдром хронической усталости после перенесенной тяжелой инфекции диэн. Ону 37, 37, тем более ити температура киэһэтин буолар буоллаҕына, сарсыардаттан буотах киэһэтин, ол аата кырдьык бу после перенесенной инфекции киһи организма сылайбыт. Онно дьэ ити поливитаминнар, витамины, үчүгэй аһааһын постепенно ааһыаҕа восстановится ити. Оннук 37 аҕыска тиийэр буоллаҕына эмиэ ол ата оннук буолбут буолар диэххэ сөп Инфекция кэнниттэн отто холобура 37,8 постоянно или 38-тан таххар буоллаҕына суох ити биирдэ эмэ буолар буоллаҕына ол астенический синдром. Манна инник диэн ыйытыы эмиэ аскка барыта ол иһин ыйытабын. Көрөөччү ыйытар истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Здравствуйте. Раба. Сыты бүттэҕинэ минньигэ сыт кэлэр буоларый? Минньигэс сытта? Аха. Оннук буолуон сөптө диигин да? Аха. Сөп махтал. Дьара? Сыты хүтэн хал сыты билбэт ол оннугар барыта минньигэс сыт буолан хаалар диир ичи буолар да. А ити да ити обоняние, ага, нарушение обоняния. Итидик эмиэ буолар, хайа эрэ киһиэхэ түргэн баҕайытык холобура восстановить буолар нормальная, сорох дьоҥҥо буоллаҕына уһун баҕайытык ыйдар. Ага. Ну, имеете особенность организма холобура. Уонна бүтэһик ыйытыы хоруйдуоххара астмаҕа хобул ковид кутталлаах дуо диэн. Хобул диэн тугу этэллэр эбит ол мин өйдөөбөтүм. Хобул диэн хронический обструктивный бронхит диэн. Вот, вот. Итилер этим передача иннигэр эппитим дии. Астмалар уонна хобуллар оннук алдьархайдык ыараханнык ковид киирэр диэн биһи кэтэбилбитинэн буолбата. Холобура, олох тяжелай хобул, тяжелай астма уонна обострениетын кэмигэр буоллаҕына, дьэ оччоҕуна кырдьык ыарахан соҕустук. Оттон үчүгэйдик хонтуруоллана сылдьар буоллаҕына, обострениета суох кэмигэр ковид чэпчэкитик ааһар. А, хоруй баар ити. Сөп, Аграфена Николаевна, дьэ манна элбэх ыйытыы, элбэх түлүпүөн, бары эйиэхэ махтанан бу элбэх паай көрөөччү хуруйар, наһаа үчүгэйдик олох ылыннарыылаахтык кэпсиир диэтилэр, онон эйиэхэ махтанабын. Уонна эйигиннэн сирэйдээн дьэ кытта бары тэҥҥэ үлэлии сылдьар биһиги доруобуйабыт туһугар күннэри-түүннэри үлэлии сылдьар бары быраастарга ис сүрэхтэн махтанабыт. Бу өссө үлэҕиттэн быыс булаҥҥын биһиги көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар хоруйдаатыҥ. Онон Аграфена Николаевна, эйиэхэ тус бэйэҕэр доруобуйаны уонна оттон үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Махтанабын. Махтал. Наһаа үчүгэй. Махтанабын ити курдук санатабын биһиэхэ пульмонолог быраас уонна бу Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын министерствотын штаты таһынан пульмонолога Аграфена Николаевна Аргунова көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар хоруйдаата. Олус тустаах ыйытыыга толору хоруйу ылбыккыт буолуо диэн мин эрэнэбин. Онон күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кэлэр түһүмэхпитигэр бу коронавируһунан ыалдьыбыт киһи хаанна туох уратылаах буоларый, бу хаан туохха туһалаах буоларый? Ол ковидынан ыалдьыбыт киһи хаанын туттарыытыгар хайдах туох үлэ барарый? Ол туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Биһигинин биргэ болу. Ковидынан ыалдьыбыт дьон амбулаторно босхо эмтэнэллэр диэн буолалаата эм барыта босхо буолар дуу эбэтэр противовируснай эрэ эм босхо буолар дуу биһиги барытын барыбытын долгутар ыйытыы эппиэт тоҕо суоҕуй диэн манна көрөччү суруйар. Ити ыйытыыга биһиги эмиэ сөптөөх хоруйу биэрэр тустаах үлэһиттэри ыҥырыахпыт доҕоттор. Биһиги оттон бу тиэмэҕэ араара сатыыбыт эһиги ыйытыыларгытынан сирдэтинэммит ханнык ыйытыыга элбэх ханнык тиэмэҕэ элбэх ыйытыы баарый диэн. Онон бу Пульмонолог быраас оттон эһиги ыйытыыларгытыгар сөптөөх хоруйдары биэрбитэ буолуо дии саныыбыт. Онон бу эм сыанатын үрдэтээһин итиэннэ босхо эм хааччыйыытын туһунан өссө даҕаны биһиги кэлэр биэриилэрбитигэр түгэн көһөннөҕүнэ ыйытыахпыт. Онтон билигин эппитим курдук бу ковидтан баран үтүөрбүт киһи хааны атын дьоҥҥо көмөлөһүөн сөп диэн этэллэр. Бу хааны туттарыыга туох ирдэбиллэр баалларый, хааны туттарарга киһи хаһан ыалдьыбыта тугу быһаарарый? Ол туһунан биһиги кэпсэтиэхпит, онон бу тиэмэ тула эһиги бэйэҕит санааларгытын суруйуҥ уонна эриэн кэлэн ыйытыыларгыт ити тиэмэ тула буоллуннар. Тоҕо диэтэххэ биһиги онтон атын ыйытыыга хоруйдуур киһибит суох буолуоҕа. Онон билигин студияҕа кэлбит илдьиппитин көрсөбүт трансфузиолог быраас Алексей Прокопьевич Черов биһиги студията илдьитэ. Баһаалыста үтүөкэһэнэн. Онну киир баһаалыста. Аха муннуларынан көбүс. Уонна бүгүн Алексей Прокопьевиһы кытта сибээскэ скайпынан Хан Кутар станция лабораториятын сэбиэдиссэйэ Велена Васильевна Герасимова кыттыһыаҕа. Велена Васильевна үтүөкэһэн. Үтүөкэһэн. Үчүгэй истэҕин дии? Истэбин аха. Аха. Бастан көрөшөбүтэ бэт кылгастык баһарабыт да бу трансфизиолог бырас сүрүн үлэтэ туохха буоларый? Биһи трансфузиолог быраас сүрүн идэтэ диэн улаата булан билигин туох хаанынан дьарыктанар быраас уопсайынан. Бу хаан бэлэмниир, хаан кутар, хаан ылар. Биһи станциябытыгар барыта трансфузиолог быраастар үлэлииллэр. Ичи трансфузиолог диэн. Мин ичи көннөрү билин кэпсэтэргэ өйдүүр гына онтон Елена Васильевна эн сүрүн уратыҥ ытыҥ оччо туох буолар эйэне хэбидиссе быһытынан? Ийэ лабораторияҕа кэлбит хааны бэрэбиэркэлиибит. Эбри аха. Сөп оччоҕуна эйиэхэ ыарыы өттүтүнэн, эйиэхэ улахан өттүнэн курдук буолар да? Сөп аха. Аха. Сөп аты билигин бу ковид кэмигэр үлэҕит төһө олордун? Ото бу буола барытыгар баарын курдук бу ыарыы, конечно, биһи үлэбитигэр эмиэ кэккэ ыарахаттары бастаан көрсүбүппүт. Онтон то билигин бу донордарбыт ыйын барытын өйдөөннөр биһиги то бар то масочный режим, антисептики, социальные дистанция диэн барытын үчүгэй өйдөөннөр билигин биһиги үлэбитигэр туох даҕаны штатном режиме үлэлииһилэбит. Биһиэхэ хаан постоянно наада буолар, холобура хаһан даҕаны суһал операциялар хаһан да тохтооботохторо иннигинэн бу сыл аҥаарын сотун тухары биһиги бартын бар балыыһалары, республика бар балыыһаларын хааччыйан кэллибит. Ото Вилена Васильевна, холобура бу ковидтан үтүөрбүт киһи хаанын сүрүн уратыта туох буоларый уонна тоҕо кини хаана туохха көмөлөөх буоларый? Хаан туттарыытын быраабыларынан бастакытынан туран ковид ыарыы ыалдьыбыт буолуохтаах. Диагноһы ону балыыһаҕа эрэ туруоруллуммут регистрга киирбит буолуохтаах, онно балыыһаҕа сытан эмтэммит буолуохтаах. ПЦР аналиһа антитела баар буолаллар. Аха. Ото 14 күн иһигэр туттарыахтаах эбэтэр ый буолан баран ыалдьыбыта ый эбэтэр икки ый буолбут киһи туттарар Оннук дьоннор кэлиэхтэрин сөп. Ону иһин биир биһи лабораториябытыгар иммуноглобулины G уонна титрга антитела эмиэ бэрэбиэркэлиибит. Ону бу быраабыларынан көрөн буллахпытына басай анализтара эмиэ үчүгэй норма буолуохтаахтар. Биһи лабораториябытыгар анализтарбытын толоробут. Онно гепатит, ВИЧ, сифилис, уонна бу саҥа ыарыы ковид аналиһын титрга бэрэбиэркэлиибит. Ол титрбыт ол титрбыт аҕыс сүүстэн үрдүк буолуохтаах. Ол ата хан тутуоххут иннинэ анализ смелар булаххыт да? Бу киһи ковидтыы Туохсуйунан бу антиковидный плазма диэн биһи быйыл атырдьаҕыйыттан хаҕалаан бэлэмниир буоллубут. Онно буоллаҕына бу бу антиковидный плазманаларбыт сүрүн ирдэбилэ диэн бу потенциальный донор обязательно ковидныны дьип булуохтаах. Уонна выпискалаах буолуохтаах балыыһаттан. Эппитин курдук Елена Васильевна эппитин курдук икки төгүл ПЦР отрицательный результаттаах буолуохтаах. Кини туох атыннаҕай? Бу көннөрү хан холору ыалдьыбатах киһи ханыттан. Бу бу киһи хааныгар антитела диэн баар буолар. Ол антитела Эттилэр диye. Ол ол ону бу ыарыһах холобура бэйтин антителаты кыайан аҕыйах диэн буолан ону ону онон восполняйдабыт диэн курдук. Отуохха көмөлөһөрүй? Ол хан. Ол ордук чолон ковидынан улаханнык ыалдьыбыт дьоҥҥо көмөлөһөрдүү эбэтэр атын ыарыыга сылдьар дьоҥҥо көмөлөһөрдүү? Ковидынан, ковидынан ыалдьыбыт дьоннорго көмөлөһөр диэн. Методические рекомендации диэн бар биһиэхэ. Ити утвержденные Минздравом России уже тохсус версията таҕыста. Онно буоллаҕына бу ол рекомендациянан бу ковидынан ыалдьыбыт дьоннор плазмалара көмөлөһөр диэн. Ыарахан туруктаах дьоннорго. Ону буоллаҕына лечащий врач, эмтиир врач онно Холобура бу бу киһитин эмтиир киһитигэр заявка суруйан биһиэхэ ыыттаҕына, биһиги кини заявкатынан балыыһаҕа антиковиднай плазма бэлэмнээн биэрэбит. Манна көрөөччү кыттыһар диэтибит да? Эриэн кэлиҥ, төрдөн 214 Манна хаан куталларыгар ыйытыы барса мына хаан куталларыгар ыалдьыбыт эр киһи хааны ыалдьа сытар дьахтарга туһалыан сөп, онтон дьахтар гэн эр киһиэхэ туһалыыр, ону болҕомтоҕо ылыллыахтаах диэбиттэр. Ичи хайдаҕый? Эн тохтуһаныгыный? Сөп, отун тинник диэн баар. Сөп, потому что били дьахтар хаана ол кини беременный буолар, инньэ гынан буолар, кини бэйэтэ ол хастаабыгар ону туох антителагин баар буолар. Ньэнэн буола холобура ити беременный түөтүлэргэгин биһи үксүн эр киһи хаанын кутабыт. Оннук диэн баар. Ол били бэйэтэ резус конфликт диэн баар буолааччыбыт да. Холобура түөтең оннук туохтаах Оннук эбитчэ. Манна биири тохтуоххуна бэлитиэххинэ да ти арыы түөтэ диэн буолбатах төрөөбүт диэн буолла да оннук. Төрөөбүт дьахтарга диэн. Киниэхэ төрөөбүт төрөөбүт дьахтарга обычно антитела баар буолуон сөп. Оннук диэн ыйыталлар быһылаах Вилена Васильевна, оттон билигин бу маннык хаан туттарар дьон төһө элбэҕий? Уонна этэллэр эбитэ, холобура туттара тиийдэххэ эһиги ыалдьыбатах эбиккит дииллэр, реестргэ киирбэтэх эбиккит дииллэр, дииллэр, ити төһө оруннааҕый? Бу билигин бу ыарыы кэмигэр заказ отон дьон эмиэ кэлэллэр, элбэх дьон. Ону кэлбит дьонун, конечно, туох донорскай отделга бастаан ыыталлар. Онно быраас бэйэтэ көрөн, трансфузиолог Алексей Прокопьевич эппитин курдук барытын выпискатын иин көрөн баран уже биһиэхэ ыытыан сөп. Чабастан яха кэлэллэр. Туох, оттон сенин бу ковидынан ыалдьыбыт дьоннор биһиэхэ колл-центр диэн баар, онно звоннулар, билигин оттон социальнай ситимнэн иин бары билэллэр, кимиэхэ туох надо буолбутун биһиэхэ звоннулар. Обязательное требование выписка. Самый главный выписка икки мааны эппитим курдук, уонна икки төгүллээх ПЦР отрицательный анализ. Онтугата хоох була барбаппыт даҕаны. Онто онтуката хоох була барбат кыйан. Сөп көрөөччү кыттыһар диэтилэр истэбит үтүө кэһэнэ. Алло. Алло, дорабаларым. Дорабо. Тромбоцитопения диэн диагнозтаах киһи убаҕас буолар хаана диэн ди. Онтон ковидка хойдор диэн маннык түгэҥҥэ бу киһи хаана хайдах буоларый диэн. Сөп, махтал. Интэриэһинэй ыйытыы. Сөп. Оттон ти мин буоллаҕына билигин бу киһи ыарыһах туһунан, уопсайынан боппуруостарга эмтиир быраастары эппиэттиир. Сөп. Биһи буоллаҕына бу антиковидный плазманы оҥоробут, хайдах ханнык киһи туттарын сөптөөҕүй диэн вопроска эппиэттиибит. Потому что самый главный биһиэхэ бу ыалдьан бүппүт киһи доруобай булуохтаах уже икки неделяттан ордук булуохтаах балаһаттан тахсыбыта. Вот, уонна то бэйэтин чувствует үчүгэй буоллаҕына оччону Ото холобура оннук итинник эдэр киһи хаана хойдор диэн холобура эн көннөрү этиэххин сөптө билигин эбэтэр быраас эрэ хайан дитин наду. Онно онно эмтиир быраас эмтиир быраас этэр ордук сөп. Ото төрбүт киһи барыта донор буолар кыахтаах диэн этэбитче холобура кимнээх туттарыахтарын сөбүй хаан туттарааччыта ханнык ирдэбиллэр баалларый диэн ити итини пиппит ити көрөөччү ыытарта. Аны буллаҕына биир киһиттэн төһө хаан тутаҕыт? Биһи кан тутар диэн буолбатах, оттон осенин плазма диэн. Плазма диэн тутабыт. Онно болан биир киһиттэн аппаратный плазмаферез диэн бар аппарат нөҥүө ылабыт 600 миллилитр. Только плазматын эрэ. Ол аата жидкая часть крови диэн. Хахалыы били субай дииллэр батта. Субайын эрэ диэ. Субайын эрэ ылабыт. Сөп. Хаанын ылбаппыт. Вилена Александровна тугар эбиэххэ баранда. Вилена Васильевна. Ото биир донация 400-500 миллилитр кэриҥэ курдук буолар хаан ылабыт. Сөп. Өссө көрөөччүбүт кыттыһар истэбит. Истэбит үтүө кээнэ. Алло. Телевизоргын баһаалыста кыччат истэбит саҥар. Здраволорун. Мин Дмитрий Афанасьевич уруккуттан донорбын. Ону бүгүн донордыы бараары хаан биэрээри гыммыппын. 60 сааскыттан ааспыккын диэннэр туох олбатылар хаан. Ол кырдьык. Хан. Ата билин этен аһар курдук уон аҕыстарыттан биһэн биэстэригэр дылы. Ити сааска хааччах бар. Сөп. Елена Васильевна, ити итини тэрмитин да? Аха, итини этэриким быттым. Аха. Сөп. Так, бу көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар тохтуһатым, наһаа элбэх ыйытыы ол гынан баран хааҥҥа сыһыаннаах ыйытыыны көрө сөп. Гематолог быраас диэн ыҥырыктарын баҕараллар эбит. Кыабыы тыарыынан ыалдьан баран иккистэн ыалдьахтарын сөптөө диэн ичи араһа эһиэхэ буолбатах. Хааммыт хойдубутун хантан билэбитий диэн ыйыталлар. Чэрэ Вилена Васильевна. Вилена Васильевна. Ону анализ туттарыахтарын наада, хаан тромбоциттарын, ону көрөн уже брас, уже лечащий врач поликлиникаҕа даҕаны, балыыһаҕа даҕаны уже бэйэтэ быһаарыахтаах. Күн бүгүн төһө элбэх киһи туттарарый бу ковидынан ыалдьыбыт киһи? Билигин төһө элбэх тутан олорот? Отон биһи лабораториябытынан где-то биэһэн алта киһи ааспыта. Ол гынан баран титрын көрдөххө биэһэн бырыһыана кыра титрдаахтар. Ону иһин биһиги талабыт, көрөбүт, барытын хаама үрдүк титрдааҕын көрөммүт таламмыт производствоҕа биэрэбит. Ол ата хаам үрдүк титрдаах диэн ыалдьыбыт ыалдьан бүппүтүн ханнык кэмигэр киниэнэ хаана титр үрдүк буолар? Ото киһи бары араас, ону биһи лабораторияҕа көрбүт анализтарбытынан көрдөххө түөрт ыйга диэри иһин титр тура эбит. Баар буолар эбит. Аха. 14 ото биир ый курдук үрдүк титр бар буолар. Хаамай үрдүк кэмити. Самый үрдүк биир ыйга дылы. Онтон аргы аҕай кычаан постепенно кычаан киирэн барар. Көрөөччүбүт кыттыһар диэтилэр истэбит эфиргэ барбыт, истэбит үтүө Алло. Алло, здравствуйте. Здорово. Мен тардаахпын, мин ковид аналиһин бербит нимфа, онтум атыгы ковидтан. Ону мене уже Жи аналиһим 5,8 диэн ити бырыһыаны ити тугу быһаарарый? А коэффициент позитивности было? А? Коэффициент позитивности 5,8. Ол ата тугу быһаарарый? Ол ата иммуноглобулины G положительный диэн көрдөрөр. Ити коэффициент биһиэхэ лабораторнай бырастарга референс диэн интервал диэн бар. Онон көрөммүт биһиги диагноз туруорабыт. Бу киһиэхэ антитела баар эбит диэн. Ковидынан ыалдьан балыыһа сытан тахсыбытым, июнь ыйга оннук хаан туттарыахпын сөп диэн ыйыталлар. Оттон били курдук хас эмэ ый аастаҕын ахсын антителата кыччаан иһэр. Ол иһин буоллаҕына биһи билигин 14 хонугуттан биир ыйыгар дылы ылаһатыыбыт. Онтон да салгыы буоллаҕына потенциальные доноры плазм, антиковидной плазмы диэн ааттыбыт итинник дьоннору, бу дьоннору, олор буоллаҕына биһиэхэ бааллар, специальный реестрдаахпыт. Онон буоллаҕына биһиги үс-түөрт ый ыалдьыбыт, анараа ыалдьыбыт дьоннор онно ылбаппыт. Ата билигин даҕаны донордарга надыйаҕыт дуу? Донордар биһиэхэ бааллар. Донордар бааллар, оттон уонна балаҕанна холууру биһи заявканан оҥоробут бу антиковидный плазманы. Заявка киирдэ биһи оҥоробут. Эрдэ бэлэмнээн күүспэппит. Аа, дьиэ. Оччоҕуна билигин күн аайы оннук заявка киирбэт буолла дии. Холобура күн аайы туох заявка киирдэҕинэ биһи күн аайы да оҥоробут. Биһиэхэ туохтар бааллар бэлэм донор. Ус мөһөг ылаллар. Онтон икки нэдиэлэннэн читырдары үчүгэй буола өссө даҕаны туттарыахтарын иһин. Сөп, Елена Васильевна, Алексей Прокопьевич, бүгүн биһиги биэрэбитигэр кыттыбыккытыгар махтанабыт. Уонна оттон үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Кырдьык бу донордар баар буоллахтарына, ол отуттан үчүгэй буолуоҕа диэтэргэ, ол ыалдьар дьоҥҥо наадалаах, туһалаах буолуоҕа. Онон күндү көрөөччүлэр, доруобай буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.